Ke dumediša ka lena le legolo la Morena wa rena yo matla e le go yena mohlodi wa legodimo le lefase. Lentšu la rena re le hwetša pukung ya Joele wa bobedi mo re lokišetšwago leeto la ditlhokofalo tša Morena. Le hono e le go letšatši la molora, Joele mo kgaoganyong ya bobedi o bolela ka Kotlo, tshokologo, tšhegofatšo le Moya wa Modimo. Tšhaba sa Modimo, palo ya rena ya lehono re hwetša mo kgaoganyong ya 12 to 17 go Joele wa bobedi. Yona e balega ka tsela ye. Le bjale Morena o sa re, Boelang go nna ka pelo tša lena ka moka, le ka go ikona, le ka go lla, le ka go itshetla pelo, Lesang go garola aparo tša lena, le garoleng dipelo tša lena, le boele go Morena Modimo wa lena. Gobane yena ke Mogaugedi, yo lešoko, Mosefelepelo, yo bothobogolo, o rata go gomiša Kotlo. Go tseba mang, a ka boela a re gaogela, a re šiela tšhegofatšo, ra šala le dibego tša dilewa le dinewa tša Morena Modimo wa rena. Letšang di phalafala motseng wa Tsione, le goelele le re batho ba ikone, le kgobe phuthego, le phuthe setšhaba, le kgethe phuthego, le kgobokanye ba bagolo, le bothele masea a anyago, Modimo a tšwe mo ntlong ya gagwe, le monyalwa a tšwe phapošing ya gagwe. Le baprista ba bahlanka ba Morena, le gare ga alitare le mathudi, a balle ba re, Morena tseba fa setšhaba sa gago, o se nyatšiše naga ya gago, ba ntle ba se tlo kwerwa. E tla bang ge ba tlo re, Modimo wa bona o kae? Palo ya rena e fella moo, from Joele wa bobedi, verse 12 to 17. A re rapelele le lentšu le le badilwego. Mo leineng la tate le morwale la Moya o mokgethwa, Morena ke leboga tlhabo ya letšatši le tšhireletšo ya gago, gobane go bohle ba e leng gore ba be ba robetše, re ipitša bana ba gago, o re šireleditše bošego bo ka moka, re be re robetše re sa bone selo se se diregago ga re robetše. Fela lentšu la gago, diphego tša gago, ke tšona tše e leng gore di re fihlile bošegong ka moka, le ga re phafoga mosong ya lehono, re leboga wena o Modimo o mogolo, o Modimo o phelago. Morena ka se sebaka ke kgopela gore o dule molomong wa ka, wena Jehova o seabi sa ka sa mahlogonolo, se ke tlo go se rola se fihlele dipelong tša bana ba gago, tše e leng gore ke dipelo tše bonolo, mo leineng le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta. Amen. Taba tša lehono tše e leng gore ke tlo le rorela tšona, tšhaba sa Modimo, lehono re gopotšwa gore re hlabeng mokgoši, diphalafala tša rena di dule di lla. Mokgoši be mokgoši o mogolo o tlabeng e le gore Morena o kgethile gore lehono ba e leng gore ba kgona gore ba ye dithabeng, ba ye dikerekeng, ba ye kae ba bitše leina la gagwe. Lehono ba kgethwa, re itukišetša go ya dithapelong tša rena tša go fapafapana, mo go tlo phuthegang gona batho ka moka ka go fapafapana ya Morena. Morena letšatši la gago lehono le thoma gore botša leeto le leng gore o ya go lona. Ra tseba gore letšatši la Morena la gago la go tlaišwa le kgauswi, ebile le fihlile. Mo matšatšing a re sa go botšwa gore re boele go Morena, gopolang gore re gafile Sathane le mekgwa ya gagwe ka moka le mediro ya gagwe ka moka, ra ineela go Morena. Kgopelo e kgolo go tšwa go Morena, le rena e sa le yona kgopela gore ga re boele go yena ka dipelo tša rena ka moka. Seo gape re ka se dirago, ga e mongwe le e mongwe a ka ipha sebaka sa go ikona, sa go lla, re lebeletše godimo go Morena. Modimo o tlo rekwa ge re lla re mmitša ka dinako tšohle, re goelela gobane yena ke Mogaugedi wa rena, ke yo botho ebile o lešoko.
a re tshepeng gore ka moka tše re di kgopelang o tlo re fa tšona. Setšhaba sa Modimo le hono re gopotšwa gore re hlabeng mogoši, diphalafala tša rena di dule di lla, mokgoši o mogolo o be gona dikerekeng le thabeng kgethwa ya Morena ya Sion. Le hono ba kgethwa ba itukišetša go ya Sion, go ya dikerekeng, mo ba tlo go phuthegela gona gore ba bone letšatši le la Morena, gobane šetše le kgauswi go ya ditlaišegong tša gagwe. Re fihlile letšatšing la leswiswi la leru le leso. Mo matšatšing a re sa gopotša gore re boele go Morena, gopolang gore le gafile Satane le mekgwa ya gagwe ka moka le mediro ya gagwe ka moka, ra kgetha tsela ya gagwe. Kgopelo e kgolo go tšwa go Morena ke gore re boele go yena ka pelo tša rena ka moka. Seo gape se ka direga ge e mongwe le e mongwe a ka ipha sebaka sa go ikona, alla a lebeletše godimo mo thušo ya gagwe tla go tšwa go yona go Modimo. Modimo wa rena o tlo rekwa ge re lla, ge re goelela, gobane yena ke Mogaugedi wa rena, ke yo botho ebile o lešoko. A re tshepeng gore ka moka tše re di kgopelago o tlo re fa tšona. Kgopelo e kgolo go baeteledipele ba diphuthego mo nakong ya rena ya lente, go kgaoganyo ya 16 mo ke badilego gona go Joele wa bobedi, e bolela ka gore kgobokanyang batho. A re phuthegeleng tlong kgethwa, re kopane le bao ba rapelago Modimo o tee o phelago. Re kgobokanye bana ba Morena, re ba rute lentšu la Morena, gobane tsela e a tlogo e sepela e nyaka molodi wa mantšu a rena, e nyaka diphalafala tša rena di lle, e nyaka gore re lle ebile le dillo tša rena di kwale. Re tlile go kwerwa setšhaba sa Modimo, fela mafelelong Morena ge a boa a tla go rena, a ka se re lese, ebile re le tahlegong, a ka se re lese ebile re nyatšega, gobane ka Kreste rena re a phela. Ke leboga theetšo ya lena, a Modimo a be le lena ka dinako tšohle, a lefe maatla a gore ga re šetše re ya go lente, re ye le gore ra tseba gore re lebeletše kae, ebile re dule re ntše re ikona, re dule re ntše re rapela leneng le le maatla la Jesu Kriste wa Nazareta, o Modimo wa phela. Amen.